Selebrasaun festa Natál lori sarani sira atu hamahan an iha Espíritu Santíssima Trindade. Amu selebrante Padre Domingos Soares Maubere hateten ida-ne'e hafoin selebra misa Natál, domingu dadeer loron 25 fulan Dezembru tinan 2022, iha Igreja Sagrada Coração de Jesus. Tuir amu selebrante Padre Domingos Soares Maubere, selebrasaun festa Natál lori sarani sira ida-idak atu hamahan an iha Santíssima Trindade liuhusi Eukaristia. Padre Domingos Maubere afirma, festa Natál tinan 2022 ne'e renova fali ema ida-idak nia vida husi Natál tinan kotuk, no lori nafatin sarani atu moris tuir Maromak nia hakarak. Ita atu renova fali ita-nia vida, bainhira ita halo ita-nia kamiñada husi Natál tinan kotuk mai to'o festa Kristu Liurai nian, ita buka atu bele oinsá ita halolo fila fali ita-nia moris, oinsá ita moris iha Maromak nia hakarak, i ita-nia dalan ne'ebé maka husi ita-nia hamahan an iha Espíritu, iha Santíssima Trindade, ita bele moris duni hakmatek. Tanba liafuan ne'ebé dehan katak, Na'i, ita hakiak ami de'it, ami-nia liafuan sei la hakmatek bainhira ami soke fila ba ita. Ne'e duni Natál ne'e ita mai hamahan an fila fali Santíssima Trindade. Husi prezépiu ne'ebé maka ita haree São José, ita Na'in Feto ho Menino Jesus, ita haree fali Adão ho Eva, ho ai-hun bandu. Entaun ida-ne'e maka mai hodi lori ita ba to'o fali Eukaristia. I Eukaristia ne'ebé mak Maromak ikus mai, mai ita bainhira ita prepara ita-nia an, halo tenda tolu ba Maromak, ba Santíssima Trindade, entaun ita bele simu mós Jesus iha ita-nia fuan. Partisipasaun sarani katólika iha loron Natál másimu tebes, kompara ho misa domingu tempu baibain antes tama Natál. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post.